Ассаламу Ӏалайкум. Массаьрга салам-маршалла ду шуьга, вай къоман вежарий. ТӀаккха тхо цхьаъ болчу ницкъ кхеташонан декъашхо ду кхузахь а, Германехь тховса хьагулбелла, саьлхана а, тахана а, кхана а, кхана а, хьинчан диъ дийнахь а. ХӀокху цхьаъ болчу ницкъ кхеташонийн хьалхалера цхьаьнакхетар ду хӀара тхо, тхаьца белхан гӀуллакхаш дуьйцуш, дагадовлуш, вовшахкхетта, иштта гулам бу оха дӀахьуш. Оха гуламийн жамӀаша кхаьш гайтиш йолуш дерш, Дала мукъалахь, тӀаккха кеста арайо ю шуна видеош, кхаьш бин болх бовза а бовзийча, кхуза хӀинца берриш хӀокху дехьа хьоьжуш Ӏаш берш яхьаш гайтиш йолуш бац цхьаберш, хӀара кхеташо ю кхузахь ерг, тӀаккха Дала мукъалахь, шуьга хӀара анонс ю оха дӀайовзийча, кхаьш бин белхаш кеста арабер бу хоуьйтуш долу. ТӀаккха шен луучо кхин тӀе аьрха хабар ду. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Тахана тхан вовшахкхетар хилла кху гӀалахь эсинехь. Вай тӀейогӀу зама сихо йолу дела, вай хийцамаш сих-сиха хуьлуш болу дела, оцу гӀуллакхана, оцу хьолана кийча хилийта, цхьацца ойланаш еш, цхьацца хӀуманаш дагалоцуш, цхьацца дан дезарш дуй, уьш билгалдохуш, цу тӀехь тахана масех сохьтехь болх бина оха, чӀогӀа жигара дика дакъа а лоцуш массо а вай вежарш. Цундела вай нохчийн къам зуламах, зенах, тӀамах лардархьама тӀейогӀу заманахь и Росси йоьхначул тӀаьхьа, гӀуллакх вай Нохчийчохь Ӏана ца дахийта, шадерг а вай тӀехь тидам беш, вай керахь хилийта, цунна ойла еш, цунна болх би-кх оха, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда. Амин, Дела реза хуьлда. Мансур, цхьа ши дош ала. Хаза эр хӀокху Джамбулата, Махьмуда. Иштта сагатдеш, вовшахкхетта-кх вай, дехьа-сехьара массанхьа вежарий хьа а баьхкинарг. Хьалхара Ӏалашо, хьалхара вовшахкхетар ду вай. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь кхин а дӀакхоьхьур ду-кх вай, иншааллахӀ. ИншааллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум. Со Австрера хьавеана ву, кхуза сан цӀе Ӏабдул-Малик ю. Иштта баккхийчаьрга ла а дугӀуш, хӀара дон пайденна, хӀара Дала тӀехь беркат хилар сатуьйсуш ду вай, иншааллахӀ. Беш болх а бу, лелош бахьанаш а ду. АллахӀ Дала тӀехь беркат йойла. Амин. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду, вежарий. Вежарий, хӀара хьеший хьакхаьчча, тахана цхьаъ бохуш болу ницкъан тобанан юкъара бохуш берриге, Дала мукъалахь, хаза дика оха тахана болх бина, иншааллахӀ, кхидӀа бийр бу вай къомана, вай пачхьалкхана пайде Ӏадерзош, гӀуллакх, Дала мукъалахь. Дала аьтто бойла-кх вай везан. Амин. Амин. Дала тӀаьхье беркате йойла, тӀаккха ладегӀаш хила, Дала мукъалахь, кеста. Оха бинчу белхан видеош арайо ду, чӀогӀа хазачу меттехь тхуна хьошалла дина тхо тӀе а лаьцна, бух болчарна, тхо тӀелаьцначарна Дела реза а хила. Амин. ТӀаккха хӀокху юкъабахказа, хӀокху боламан юкъабахказа биснарш кхин а дагадоуьйту аса, хӀара массарна вайн къоман гӀуллакхана биллина болам бу шуна, хьан юкъа дуьйла, кху юкъахь бес-бесара тобанаш ю, цхьана тобанан гулам бац хӀара догӀуна. ТӀедогӀучохь кхин цхьаъ хӀара съезд хир йолуш ю шуна догӀуна, хьан дуьйла кхин цхьаъ. Шайн къоман юкъа дила дезаш дерг хьан юкъа дила. Вай цхьаьна йиллича а бен, цхьалха дер долуш хӀума дац шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин.